Nama deh begau meh sida serumah selemai nya. Iya ga benung iya petang, benung iya lemai, benung petang meh nya udah padam matahari. Jani lalu ditangkap kena genselan ke bangkai niang aki Aluh kena niki ke bangkai iya. Tudah bangkai tudah niang aki Aluh dibai tama ke bilik ngambi digari ngambi ke ngambi ke digari sida iya dulu. Pia ke begau ke niang aki Aluh pia ke sida ke indu-indu begau ke indai kechai tenyu luput baik kelalu tekenyit teguran ati nyabak nyerauh manjung meda laki iya parai ngabas pukat. Iya nyulih orang idup meh nya tadi kelalu bendar nyabak nyu tengkering tubuh iya. Udah meh iya digari sapat digaga bangkai pan lalu dengkah dalam sapat. Bangkai niang aki Aluh pan lalu sengai sida iya malam nya. Seninjik ga sida bisi papan ba tanju luan nyin nya meh ke rakit ke sarang tudah tuai. Nyadi malam sida ke nyengai bangkai niang aki Aluh nya tadi, dia dindai bang bisi mimpi aku cherita. Mimpi indai bang tu meda ini tuai orang siku datai ari punjung setak ili nyin tak baka ke ditapat diselinting tak napat ke iya kia. Ini tuai nya pan lalu bejaku enggau iya munyi tu. Kita enda tau enda pindah ari rumah tu ari menua tu. Nama kebuah kita pindah deh? Aba ketu ke iya. Laban enti kita agi mengkang berumah ditu, kita sigi enda nyamai. Kita sigi ditinggang penusah, dituntung penusah parai belama lama lama entu ke di meda gaya iya kita parai nyau beturu buntut. Laban lubuk garung ke ari ili pendai kita nya endang menua Bunsu Gumba. Pemarai aki Aluh nya endang dibunuh bunsu utai nya kena sida iya bebalas ke pemarai menyadi sida iya mati tambah mega bansa sida iya mayuh udah mati dibunuh aki Aluh ngena gansai iya. Nya alai tau padah meh kedi ngagi tuai rumah kita. Berunding ke utai tu, aku ukai nama kasih ke kita nyu majak parai separai. Pia ko ini tuai nya bejaku ba dalam mimpi indai abang. Maya nya iya palung sugau angkat tedani. Dani nya tadi. Orang ngenang sigi agi ba ruai deh laban ke betunga ke uhh nyengai ke bangkai deh. Meda orang bukai tak agi penuh ruai nya. Bedau entu tinduk meh agi bisi duduk dia. Dia iya lalu angkat. Iya lalu bediri. Iya lalu nusi ke mimpi iya nya ba tengah ruai dia tadi. Ninga mimpi indai abang tak balat amat munyi nya. Tusah mati sida serumah ninga utai nya tadi. Ukai nama, ukai nya nyamai-nyamai ke ngepun ke pengawa berumah baru nya kitai kala ngasai bala peninga au. Pagi nya, bangkai nang aki Aluh lalu danjung tumbak ke pendam. Tiga lemai tungkun api lalu tiga lemai mega ari basa niang aki Aluh tadi ngelebus nya enggau tungkun api sida ti sida serumah pen dibai tuai rumah baum. Nyadi sida bela setuju mindah ari endur nya sida iya dibai tuai rumah ke Libang pindah kulu kin mimit. Kira ke takah lima igi lubok. Ari endur nya, dia sida iya dibai tuai rumah mindah. Nadai sangah ga sida serumah nadai bantah semua bela setuju laban sida iya mega ka ngenyauhka diri ari lubok garung ke nantu manah nya tadi. Nadai nganti lama sida berengkah beramu. Maya nya ku jerita agi nyamai ngiga ramu kayu penama semua agi mayuh utai nya. Udah ke bulih ramu sida palu nebas ngupas endur ke alai berumah. Nyadi endur ke tebas sida nya, nya ke dikumbai menua Jumpu Ajul laban ba jumpu nya dikelingi ai. Ai nya tadi nya bisi sepun ajul. Nya dikumbai Jumpu Ajul. Dia meh sida iya serumah berumah baru ku jerita. Pengudah ke pindah nya tadi nadai ga kelai menawa lebuh sida ngentak pindah kiya tak suman nadai ninga utai ngetan nadai ninga utai nya nya meda baka nya gaga meh kenu ku sida iya laban disebut ke mujur nadai penanggul. Ko cherita sebedau sida ngelengka kediri ari rumah panjai lama sida iya nya dia deh selukau. Enda nemu mih nama meh ati nya tang ngumba endar teka ngabas lubok garung kin. Nyeh. Au. Nadai ga utai nya nya nadai ga mimpi nama-nama tang ati iya keran mat ka ngabas lubok garung kin. Nama kebuah bala peninga? Malam sebedau nya. Selukau tu tak bemua ke indu ke benama Endu Reni Pupu Ai. Ingat kita? Indu nya ke nyelamat ke iya suba lebuh ke luput lari ari menua Bunsu Gumba. Enti nadai indu nya ngambi iya suba parai iya ko jerita. Selemai-lemai nya ati sesengit ingat ke siku nya. Dia iya lalu nyikap diri ka mupuk ngagai lubuk garung kin. Iya ke kin endang nadai madah ke sapa-sapa indah apai seduai indai iya pan enda nemu kini penurun iya. Nyau meh kenu ku Selukau tu tadi ari maya nya empai ga lemai ga nya penai agi sengian nadai orang udah mandi ngayan kediri. Bejalai meh kenu ku Selukau tu begadai-gadai nebing batang ai nya kili kin nyentuk ke datai ba tebing lubuk nya. Datai dia, lama iya gegining merati ke endur nya dia. Kebendar iya ati Selukau tu endang ka bebalas ke pemarai pemati adi iya kerai. Ka ngipa Bunsu Gumba nya dia. Ati iya meruan agi pedis. Pemarai aki aluh nya nambahka pemedis ati iya. Benung tudah tuai ke tetegi bediri merening ke puak lubuk nyin dalam nyin tadi. Dinga tak checepuk munyi utai ba tebing lubuk nya. Tilik selukau. Peda iya ikan kekar siku umbas mesai sereta pemanjai. Udah ikan nya mandang kediri, dia ikan nya pan lalu nenggelam ke baru. Baru ka bekuyang kenu ke selukau mulai kediri. Dinga iya nyapa orang. Ndai wai selukau, ngadang dei. Nya Bunsu Gumba nya ka pansut ngayan kediri. Tu meh maya duai dei berekak tu meh maya dei munuh iya. Nyema enti iya enda parai. Nya ketegal iya udah disepuh Bunsu Nabau Luak Limban ke diau bekupan ba lubang batu lubuk dalam dili nyin. Tang meruan bisi jalai ari lubuk tu rembus kin. Nya alai wai Selukau. Pengudah dei ke belaban enggau Bunsu Gumba tu legi. Payek ke Bunsu Gumba tu parai tauka idup bekeni pan, kita enda tau diau dia agi. Laban utai nya sigi nganti kita ke ilap puni enda enchuki lalu ditaban ke sida ke dalam ai kin ngujung kita parai lemas. Ngam meh nya selukai pindah kita ari endur nya deh betul meh nya. Bah ngadang deh selukau nya ika pansut nya. Aku semuti ulih nyali di lambar buk aku tu ke bangkung ke bangkung tepan di ke puak lubuk kin. Nepan ba bau aku di wai. Pia ko bunsu ikan kekar nya bejaku. Selukau sigi ngelala laban udah kala meda iya. Peda tak begual keno ko ai begelemang ba puak lubuk garung nya. Nyu bepusin baka bebuli nyadi. Selukau iya enda kakang lalu mansang udah ke nepan ba buk endu renik pupu ai nya tadi. Nama agi deh. Tak alu bebali keno ke buk nya tadi nyadi bangkung sebuah ke umbas iya pemesai. Tak besatup meh keno ke selukau tu enggau Bunsu Gumba nya. Bunsu Gumba bendar iya ka ngaram ke bangkung selukau nya tadi ba lubuk ai nya tang enda ulih. Satup satup antak iya enda ga ulih. Laban endu renik pupuk ai endang ngemata ngetan ke buk iya ngambi bangkung ke tepan selukau enda karam. Selukau majak iya nutuk penutuk numbuk penumbuk iya kerubung lelabi nya tadi. Lama seduai bepupuh ka munuh pangan diri au. Nyau ne pemuas muas entadi dia de selukau talabuh kai. Laban bangkung ke tepan nya ulih sagu ke bunsu gumba nya. Ada na chemubuk meh kenu ke selukau labuh ke dalam ai kia. Dia seduai lalu bibat baka ikan ke balut pukat. Bunsu gumba nya bendar amat iya ka merekuh ke selukau baka iya ke merekuh ke aki aluh nya ngengelam ke siku nya, ngelemas ke siku nya. Tudah selukau iya bendar agi iya ke ngelepas ke diri laban kitai mega nemu kitai mensia ukai nya ulih nseput dalam ai. Tu nyau jengap-jengap meseput iya nya tadi ku jerita. Ngumbai diri empu parai maya ensepi diri jengap-jengap ditaban ke munsuh gumbang ke dalam ai kin. Tang meh tena mukai-mukai nyangka nya batak umur Selukau agi panjai. Dia iya ngasai ke tubuh diri tak tarit orang ke atas kin. Au peda kenu tudah betebing ai Selukau dipanggai ke orang iya ba tebing ai. Iya alit ati iya. Malik iya ke ai, peda iya tak endu renik pupuk ai agi ngimbai iya dia. Siku nya pen lalu bejaku baru. Pulai di diatu Selukau. Seduai sama enda talah ke pangan diri. Taja pan ti nitih ke Bonsu Gumba nya sigi parai iya di laban maya iya nyerumba baka lelabi. Tang laban iya udah sepuh ke Bonsu Nabau tadi nya medi nulung ngalah ke iya. Ingat is Lukau, kita enda tau enda jampat enggau naka pengelengkas pindah ari endur rumah panjai kita nya laban utai nya engka nya ka bebalas nya legi ngalah temali diri nyadi mensia. Nyerang kita niki ke rumah panjai. Sida ika ngemunas kita nemu di. Jampat ke di. Tu aku dah jampat ke di. Nya maku tulu narit di tadi. Pia ku endu renik pupuk ai. Udah nya endu renik pupuk ai pan lalu terjun dalam ai nadai dipeda agi. Selukau pan lalu nyau ga ngelari ke diri. Taja pan ati iya enda puas laban iya bedau ulih tebunuh ke Bunsu Gumba nya. Pagi siti, sedia sida selukau serumah panjai pan lalu pindah. Kengka keresa ke diguna sigi udah disimpan ditaruh magang ka dibai mupuk. Pagi nya sida pan lalu meleka ari rumah panjai nya. Ni keresa ke udah dibai dulu endang dibai magang. Kira meh nyu setengan ari pejalai sida iya ari rumah panjai lama ngagai endur rumah panjai baru. Dua kali besundang kenu sida iya berangkut keresa enggau sekeda utai ke agi mengkang. Udah keresa dibai memagang rumah panjai lama pan lalu dirumpang ngambi enda menawa jeda alai antu betansang alai jelu diau. Nyu enda berasai kenu ku sida iya ke udah betampung dia alai nyu manggai ga setengah taun ku cherita enam bulan. Bisi deh sekali ku cherita. Benung sida begawai ke tajau sida selukau laban tajau nya tak menawa. Dia di indai selukau bisi mimpi iya. Bemimpi ke tajau nya tadi alai semengat adik iya kerai endur semengat iya diau. Nya alai tajau nya enda tau enda dipegawai ngambi ke semengat kerai ke diau dia chelap lindap tang tajau nya nadai nganu nadai ngachau nadai nyeruga sida serumah panjai. Nemu ga semengat kerai nya milih tajau sida iya empu enda tajau ba orang bukai. Maya nya urung iya ngalih hari. Kira ke pukul satu lemai pia meh. Begau kenu sida iya punyung setak ulu nyin tak ditiki temuai dua iku. Temuai nya bela bengena ngepan genap pekayan manah amai. Nyadi seduai iya madah ngagai orang ka nemuai lalu napat ke ruai sapa ke empu gawai. Nya ke nya tadi. Ninga pia dia orang lalu mai seduai iya ngagai ruai sida Selukau maya nya. Datai ba ruai sida Selukau, seduai iya pan lalu dilalu ke duduk. Pengawa miring nang sigi udah tembu maya nya. Tajau sida Selukau sigi udah dipiring. Seduai lalu di tunga ku utai empa baka kitai nyambut temuai, meri tuak penama pemakai menya tadi kungup insap enggau baku sarang pinang pan disuak ngagai seduai iya. Udah ke ngiling nginsap, dia Selukau lalu nanya ke pejalai enggau penatai seduai iya. Nyaut siku ari seduai iya. Nya metu unggal. Kami duai tu sigi datai ninga kangau ninga tesau kita ke bebiau tadi. Seninjik endar kami duai tu bisi bejalai mansa tunga menua kita kitu. Kala ku udah mansa ku aku madah ngi unggal ku tu. Ngetu meh tua ku aku mai nya. Tu nama enda ngam betul bendar pengena nuan ke benung begawai ke tajau semengat adik di kerai. Tang siti agi utai empai diadu kita serumah. Kita amat udah pindah ari menua lama kita nyin ngagi rumah panjai kita tu. Tang kita alu bedau miring ke pendai enda nasih ai. Nya alai udah tu, kita enda tau enda nganjung piring ke pendai kin kena kita nasih ai. Laban enti enda pia, kita deka diseruga, deka dikachau, deka diserang bunsu gumba baru. Taja pen kita udah pindah ari menua lama nyin tang bungsu utai nya iya agi ngiga iya, agi ka bebalas ke kita. Nya alai, lalau kami duai buat tu, kita enda tau enda miring ba pendai din lalu munuh babi siku ke genselan nasih ai. Udah nya dadu ke kita. Nya. Nadai meh utai nganu, utai ngawa, utai ngachau kita agi. Kita pan diau lindap nadai bunsu utai baruh ai din berani ngachau ngeregau kita agi. Nya utai dipadah tinggal ka aku ba kita unggal selukau. Pia deh ko jaku temuai nya. Udah ke bejaku, udah ke ngirup tuak. Makai penama semua, seduai madah diri empu enda ulih lama lalu madah diri empu deka mupuk. Bala bukai nadai ga ngetanka seduai iya. Seduai lalu bejalai nuju tanju luan sida Selukau nurun tangga lalu terengkah betengah laman din. Tah baru nyingkang seduai iya betengah laman peda telesap kenu ku cherita. Ayas nadai dipeda. Tang sida iya ke meda enggai mayuh jaku enggai bemunyi enggai mayuh tai lara laban sida iya nemu ari ni penatai dua iku nya. Nya ge sigi orang Panggau deh bala peninga nya meh sida iya. Enda mayuh tai lara nemu sida iya. Nya pungka manah orang Panggau datai ngabas menua ngabas rumah ngabas kitai ke benung begawai. Lukau tuai rumah pan lalu begerah mai sida iya miring ke pendai munyi ke dasuh dua iku nya tadi. Empiluk seduai teguk lalu dasuh nangkap babi sida siku ke genselan ba pendai din. Babi tuai rumah meh nya. Nama deh mujur magang meh semua pengawa ke dadu sida sehari nya miring ke tajau tembu, miring ke pendai pan udah mega tembu jengselan ngena jani. Nyadi malam nya ko jerita tak baru ka lelap mata selukau tu gali sudah gali iya tang baru ka lelap. Dia iya meda temuai dua iku nya tadi tak datai au lalu duduk nunga iya ba ruai dia ke benung gali. Iya palung sugau ga angkat lalu duduk baru ga selukau. Apu seduai enta tadi akan akai nasib aku bedau tinduk. Anang guai ku ngasuh indai mantai ke utai dulu ku selukau. Eii nibuh kiruh unggal nibuh nibuh nadai lama kami duai tu mansa ditu aja. Lalu ka bejaku ngan nuan ibuh kiruh. Pia ku siku nya bejaku. Kami duai tu tadi. Mansa alai kita tu baru laban bisi nyin tunga orang ke menua kin kili kin. Bisi miring ngangau kami duai ngangau kami nya meh kami duai tu tadi asuh orang kin. Mansa anu deh ditu. Nya aku mai ngetu dulu kala dek bedau tinduk ku aku ngenu iya. Enggai ke nuan enda nemu selukau. Kami duai ke dipeda nuan siang hari tadi. Nyadi aku tu keling lalu buat aku siku tu laja. Ukai nama deh unggal selukau. Kasih meda kita pindah kiba pindah kanan nyeliahka diri ari bunsu gumba nya. Utai tu ila nadai udah tu ila nadai meh utai berani ngachau kita agi laban kita nya nyu udah miring penama semua. Pia mega aku mega udah betemu enggau bunsu gumba nya tadi sebedau ke kitu. Aku madah ngagai iya bala mensia ba atas din. Udah miring ngampun ngagi kita. Udah tu, enti kita agi ga ngachau nyeruga bala mensia, dia dik enda betemu enggau mensia, tang dik deka besatup enggau aku. Pia ka aku madah ke gumba nya tadi, iya ke munuh ake aluh nya. Iya ke berekat enggau dik empai lama. Nasib. Endu reni pupuk ai bisi nulung dik narit dik enti enda mati dik selukau. Iya ni lah laban dik nabau ke nulung iya. Pia ku Keling bejaku enggau selukau. Nama tak baru ka nanya selukau tu tadi peda tak lesap ke seduai iya. Nadai dipeda selukau agi. Tekala nya mega utai ba ruai dia pan nyau asai ke beribut, asai ke berangin. Selukau gaga mai ati iya laban orang Panggau nyu bisi meda bisi nela sida iya enggau nyaga menua sida iya. Nama agi deh pengudah sida ke miring ai nya tadi menua nyu nadai regau nadai dikachau utai agi. Begiga lauk sebelah pendai sebelah ai kulu kili nadai penangi baka empai lama sida iya nyu lantang kenu ku ati ulih ngiga lauk ba ai ulih mega bumai semak bependai baka suba. Ko jerita, Selukau tu iya nang sigi benung bujang raya. Sigat Selukau tu tang iya nadai ati ka bebini ko jerita. Indu kapa meh nanya kapa mengira lembau nyebut lembau betusi. Au sigi nguntik iya berari-rari minta ambi iya ke bini. Danti pungka Selukau tu ngayap tang Selukau tu iya ati diri iya ko jerita. Ati iya din mina bepanggai ba siku aja. Tang nya ukai mensia, ukai indu mensia. Tang menya nyelai endar indu dalam ai nyin ti kedeka iya endu reni pupu ai bunsu ikan kekar. Kia ati iya tu tekait tadi. Nyadi ko jerita Selukau parai benung Bujang Raya pengudah menua sida iya ke aman, pengudah menua sida iya enda siga enda sigau agi. Parai meh Selukau tu parai benung iya bujang amat amat. Pengudah ke maya beserara bungai dabas Manang Nyawir, Manang Nyawir madah ke apai enggau indai iya, Selukau tu ukai parai ngapa parai pia. Parai sakit parai bunuh bunsu utai enda. Tang iya dambi endu reni pupu ai nyadi ke laki. Nama begulai meh seduai ba menua baruh ai din ku jerita. Tang taja pia seduai iya. Nyu mindah enda ba menua ai nya agi tang seduai iya mindah ke menua ai bukai laban endu reni pupuk ai enggai ke dikachau bunsu gumba ke jai nya ku jerita. Nama naka nya meh cherita kitai bala peninga. Naka nya meh cherita sida selukau bala peninga au nya ke pengujung cherita iya tadi. Enggai nyadi tampung aku kujung agi laban uhh dikarang mina putus ambis tembu nangka tu. Terima kasih bala peninga kita udah meni nyentuk ke ambis cherita kitai ari tusun satu nyentuk tusun lima panjai cherita kitai. Au udah tu. Nadai kita nanya aku agi tampung iya udah ambis deh. Betemu kitai ba ensera ti deka datai malam pegila nyaja bala peninga. Terima kasih bye bye.